Gucura intimba ntiwiganyire kanyana, Imana irakuzi. Reka kurira, ntacyo wihebura. Kanyana mwana wa mama, Imana irakuzi. Ibivuruga biti. Ni sawa. Ndabona umunsi wawe baraguhemba. None batampemba sinkora? Ushiduwe n'iki? Uzi freshe? Hama ugiye he? Ngiye hehe? Mvuye mu isoko ndatashe. We ntubona? Ntakunze. Hama bamusegenza zawe nyine hari ibirahira. Emwe araho ataraho. Araho ataraho, icyo kirundi ni bwoko ki? Wewe nturi umurundi? Araho ataraho aragwaye. Araho ataraho. Yapfuma agwara malariya bakamuvuza agakira. Reka ndaguha inkuru. Fata ku mutima ntusimbe. Reka ndagutwenze ryari. Berahino yarabaye Berahino. Ntibaramwirukana n'amashakoshi. Kanya numubona kurya. Hehe, na burya bwemba mbabwiwe. Yaramututse aramwirukana amasakoshi arasohora. Hewe Berahino atangura kumwibutsa urukundo baciyemwo ibiki. Karavyumva. Hako ntuze kumbeshera, ndakuze mvuze ngo karavyumva. Yaravyumva. Reka ntivyari ibintu. Rero Berahino nyamba yaraduze n'amaguru, jewe ntavyo nzi. Mugabo rero nyamba karimvye ati je nzobana nande ntumbaze. Yarafukamye aramusaba imbabazi. Berahino? Aramusaba imbabazi. Berahino nyene reko utavyumva. Berahino niwe yasavye imbabazi. Sindabitaha. Uriko uranyumva? Mu nyuma rero Berahino aca arigira. Kanyana nawe aza gutangira. Aratangira, Kanyana nawe arasaba imbabazi. Berahino agasunurira nka hariya. Arasaba imbabazi agasunurira nka hariya. Mbona Berahino aragiye. Rero nama nibaza ngo aragiye. Kanyana araja ngo ararira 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 ararira. Nyumva Berahino yumvise umutima ugurutse kuba bakundanye. Mbona aragarutse. Kanyana yavuye hariya muyambira. Mbona araje baragwanye mu nda. Mfata ndakwereka ingene bagira, mfata neza ndakwereke. Ndakumvunagura. Aragumya amabizu baragira iki? Hewe nanjye nariko ndacungura ndavuga yo. Berahino yabuze yo kuduga cyangwa byagenze gute? Aho uya baca baragenda. Mugabo ubu ndazi zirara ziraka. Ubu je ndibaza ya mahaba mahabati. Ubu je ndazi ntayo bakigira kwera. Ndakurahiye. Buramuhigira kuduga cyangwa umuhigire indaro atari uko. Yaramuhushije iryambe ryakibazo muhushura. Kundaba nuko nyene. Kanyana karakaze. Akora kuri wewe. Cuma kuma ivumbi kuruka. Bibera hino nzo ash. Gusega hehe wo kujya naho utazamba. Wambonye nsigaye mbegwa ubu Kanyana wanje yasubiye kunyibuke angize neza, wonye nsigaye nambara neza, wonye ko yasubiye kungira neza, apana kwa kundi Berahino. Kanyana ashaka kumpa amahera, Berahino akacamubuza. Ubu tumeze uku mama na mtoto, ubu ntacyo mufise musubira kuvuga kuri jewe Dafroza. Ngara yawe kabisa. Je narinzi yuko ubu naratunze, ndafise ibiro ntondamo, ndafise amahera, ko muri kurambwira uri kurihaye ibyo genda gusega. Uwahenye ntiyambara. Kuri Kanyana wanje narareze neza, ubu icyo mvuga cyose ni ukumpa, apana bimwe bahora bampa amafaranga Berahino akacamubuza. Ubu nta n'ijambo mufise muvuga. Kuri Kanyana wanje ubu narareze neza, ndakubwiye ndagusubiriremo, uri ikijuju nk'inda yawe. Hama kuruguta ivyo. Ibitwi byawe ubyumve ibyo ngomba kukubwira. Burya burozi mwamuhaye Kanyana, jewe na Runyonga navutse ndi umurozi, nkura ndi umurozi, n'ubu ndacyari umurozi. Nta muti ubaho jewe ntazi. Hama burya bufyitafyita mwagiye kuzana ngo Kanyana, umunota uyu umwe icyo kwereka agiye ko ndi na Runyonga. Abarozi n'abarogora bose ndabazi. Ubu agomba bera mwambika impeta bene umurango babona, ajye muri mu komine gusinya, afata idarapo ry'u Burundi. Hama igikurikiye ko kugira ngo tubemeze, bona hajya tuhashyira pancarte yanditse ko bera hino kagutwenga ari kunarira. Hama ijya parasera yanditse ko bera hino, kugira ngo ndabemeze ko muciye hejuru nca hasi, tukaja duhuriramo hagati, nkakwereka ko gihe ntakira n'ubwana nka mwebwe. Wewe nawe ukuze usaziye ubusa. Hewe, genda uri nyizi bafu, genda uri nyizi bafu. Amajambo. Ndakwemeze. Unyemeze iki? Wumviriza ndakubarire, wa mukecuru we. Umukecuru Aho urasumbya imyaka, ndagusimbye. Bera hino. Mbabarira. Gusinya na Kanyana. Ivugane. Aha haze hamera ubwatsi. Kwereka ko nta muti ukuribaho. Dafroza, jewe Genda nzoba uri nafise nyizi. umutwe ngaha nkoresha, uzoraba. Hey. Karibu. Murakoze. Hama ntitwabamenye, muri bande? Ah, banyita Auguste, hanyuma nkajya mba muri Uganda, ariko kandi arifite imizigo mu yarantumanye kugira ngo bashikirize. Kazigo nyabaki? Ah, udufaranga dukeya yavuze ndabazanire, sinzi ko mutuhinze. Nta kibazo, reka manze mpamagare umugabo wanje kugira ngo tuzakire turi kumwe. Ariko nta kibazo, mpamagara. Sawa. Sawa. Meze neza. Karibu. Chéri, uwo ni umushitsi yavuye mu Buganda. Hari ibintu mama yari yamurungikanye, bashaka kugira ngo abiduhe, sinzi. Ah, nizere ko ari mama wawe niwe bintu sibyo? Nizere bro ntibakubye ubizane umwana wiwe. Eh. Okay. Hama nizere ko ari mama wawe, ntabwo ari mama wanje. Sawa, murakoze cyane, urabihereza umwana wiwe. Hotse. Urashobora kubiduha? Yego. Kiri kubera iki? Reka je ndabashikirize, hanyuma murabe yuko yakwiye. Yandikanye 2000 by'amadolari, hari ubure, murabe yuko yakwiye. Ashobora gutora umwana. Ariko kandi sayo gusa, hari n'imiduga yarungitse yamaze gushika kuri port. Sinzi yuko nawe nyene mufite umwanya twogenda kuyiraba. Okay, hama uraza kujyana n'umwana wawe ari we agenda kwitora. Hari ikibazo nabaye kikumenga there is no peace between you and your husband. Na si ikibazo kirekire, ni akabazo gatoya gusa, ariko turaza kuvugana biraza kugenda neza. Ariko mama we yambwiye yuko mukundana. What's wrong? What's wrong with your husband? N'ubundi turakundana, gusa hariho akantu gatoya kaciyemo, tuvuganye biraza guhera, ntaco. Kemura icyo kibazo, hanyuma turabe yuko n'ibindi tubibashikiriza. Nta ngorane, turaza kuraba tuze kuza mu mwanya uri imbere kugira ahubwo musigira nimero kugira ngo tubavugana tuze kuza kubiraba ivyo bindi. Okay, reka ndabe business card, hanyuma ndabasigira kugira ngo iyi ni card ya business, hanyuma muraza kundondera kugira ngo ibyo bibazo tubikemure. Ah, okay, muragize neza. Sawa, murakoze. Reka jewe ngende, ndiko ndihuta, hanyuma mwakoze kunzimana. Oye, sawa. Chéri, kubera iki wagize ibintu imbere y'umushitsi? Chéri, ngayo amafaranga yampaye, kandi yambwiye ko bazayamwitse mu modoka, uduce bya kugenda kubitora. Nzi ko twakutegura kugira ngo tugende kubitora, na nimero yiwe yayisize ngaho. Igiti ntigishobora kuwukora kabiri mu cyisho cyonyine. Nizere yuko ayo mafaranga n'iyo midogo ari iby'iwawe na nyoko wawe. Nizere ko muri byose atakintu na kimwe jewe nzigama. Kanyana, naragukunda n'umutima wanje wose. Kanyana, ibyo abantu bavuga nabifata nk'ibihuha, mugabo nasanze neza na neza yuko ujya urukurukuru niyo nkuru. Kanyana, byari wari wansoye nk'imbwa, nta kintu na kimwe wari wampaye, agashakoshi n'uduhuzu. Hama uno musi uko urambwira ngo imiduga iraje, uriko uranyereka amadolari ni amafaranga angana gute yari kuri konti yawe? Imiduga ntiyari ngaha, hari n'umuduga n'umwe wari umpaye. Kanyana, mu by'ukuri umutima wanjye, iyi minsi yose tumaranye ngaha nta munezero ngifise, kandi ahubwo nuzuye agahinda. Koko abahungu b'abamariyo uku niko babayeho? Baravuga ati ngo umuhungu arashobora kuba mariyo, ngo iyo bamwirukanye nta kintu na kimwe bamuha. Izo mvugo narinzi yuko izo mvugo ziba ku bapagani cyangwa ku bantu badafise urukundo, mugabo nasanze umukobwa ntabwo akunda, ahubwo araharara. Kanyana, warambabaje n'umutima wanje wose. Ariko ndagusabye imbabazi, urambwira kandi ko mbabariye. Kubera ubu kandi wongeye kubigarukana, gishyire mu gishingo cyanjye bose, kuko ibiganiro nakoze mubona impamvu yatumye ndabikora. Rega ntiyari jyewe, nanjye ibintu byari ko birambako niyo natakaje ubwenge. Mu byo koko narakoze ikosa, narakubwiye nabi kandi ndazi ko nakubabaje, ariko nanjye raba ukuntu nari mbayeho, raba ubuzima nari mbayemo, sinari meze neza, ibibazo byari byinshi bikancanga kandi byangora gutahura uba uriko urabikora n'ibitariwe. Ndagusabye umbabarire kandi ndasubiye. Nizere ko kuba nkikiri ngaha nuko nakubabariye. Ikindi kintu naco gusa bumenye nuko atakandi kazi nzosubira gukora ko ngaha. Reka mbeho nk'umukozi, reka mbeho nk'umuntu uriko urafasha. Sinzosubira kuja gukora n'ahantu na hamwe. Icyatumye ntava muri runo rugo nuko niyumviriye ni amaraso yanje, umwana wanje wa mbere azovuke atambona. Niyo mpamvu ndi ngaha, ndarindiriye kubyara mbona umwana wanje uko asa. Ninamara kumubona uko asa, nzokuvira ngaha ngende. Nk'uko waronse ubushobozi bwo kunyirukana, narababaye, naragize agahinda, n'ubu iyo ndavyibuse mpora nca njugumira. Kanyana, warababaje umutima wanje, wababaje umuntu atari yiteze yuko wobabaza. Kanyana, amaso yanjye kandi ntakinezerwa no kukuraba. Kera nahora nifuza yuko ijoro ritoba ngo umwijima uze kugira ngo sinkubone, mugabo muri ino minsi sinifuza no kukubona. Nuko bitokunda, norondera icumba nkaja ndaryama mu cyumba cy'iwanje. Kera nubwo tutisiga, nahora numva akamoto kawe yuko kameze neza nk'agaparufe ko muri Amerika, mugabo uno munsi nsigaye numva ufise impomero mbi. Kanyana, singigukunda kandi sinkigushaka n'umusore mu mutima wanje. Yaba vyiza ntuzosubire kandi kumpamagara chéri, ntabwo nkiri chéri wawe. Chéri wawe waramwirukanye ujya munsi, yaragiye. Aha n'umukozi arindiriye gusa ngo atuvyare abone umwana ufise. Ndazi ko ndababaje umutima wawe, ariko ndapfukamishije amavi y'umutima, ndagusabye imbabazi, mbabarira ko byabaye byose. Ndagusabye wibuke Kanyana wawe wa kera basi. Waransuzuguje imbere y'umukozi. Wimvira uwo mukozi nomubwira ati ntekera icayi? Wimvira umukozi nomubwira ati ngirira icayi? Yabonye yuko ndakabwa. Kanyana, warakoze cyane. Namenye Kanyana uriwe, namenye Kanyana nyawo ari ku mutima n'ahandi umunsi. Kumbe nari mfise ikibiribiri cawe, umutima wawe wari ahandi hantu. Kanyana, urakoze cyane. I don't. Kanyana, ntunkoreko. Kera wari unkorako nkumva ndyohewe, uno munsi usigaye uhanda. Kanyana, ndekura. Ndekura, Kanyana. Umva bwose, ndamubwira. Ugomba no mu cyumba cy'iwawe ndakivemo. Okay, reka mbwire basi umukozi antegurire mu kindi cyumba. Basi ndakuretse ntuva mu cyumba. Sawa. Genda kandi ari namusigiye amahera. Ndagukumbuye. Nanjye ndari ngukumbuye. So waje ryari? Wavuye mu Rwanda ryari? Sha ndamaze iminsi ngaha kwe. Hari ibyo nayo najemwo. Nyine sinzi. Hewe ngaha mu Burundi ngoba. Ndi ngaha ndaje muri vacances. Ne waje kuva ryari? Kimaze igihe ngaha. Hewe Ndaje mu Burundi, njya muri vacances. Uragenda nyene ebana uribagira nuko twara tuvugana. We nokwibagira. Nokwibagira urukundo rwakunda. Asha abantu ndavuga kuri barahinduka. Je nawe ntitwahebanye nabi vraiment. Ariko birantangaza ngene nyene nta na phone. Urumva ndahise hariya birangora, ubuzima burahinduka, ndabura telefone yo nkoresha. Mbona warabaye ikibosi sha. We warasumbirijeho. Yani waratagase usa neza. Yewe twengera hano kutazi ibiri imbere canke ivy'akahise nyene ni hatari. Ufise ibibazo nyabaki? Ish, umugabo twaravanye tukiri kumwe, ndaza hino mu Burundi nsanga ebana musaza nje yarononye ibintu byose. Ubu uyi shanje nsa n'uri mwibarabara, mugabo ni hahandi nyene umuntu aba yaramenyereye kurondera, mugabo bra. None ubu utuye hubaye? Nyene bisigaye byarahaye nkanza agashambete hepfo bana na mutoyi wanje. Ariko reka tuganire byinshi, ahubwo twondana ahantu tugenda turaganira, ubona gute? Sha nta kibazo. Nta ni nkawe kibazo. nuko nkuko twicarana. Vraiment uri umuntu wanje nta ngorane. Yego. Karibu dufungure. Nijoro warase gufungura n'ubundi wanga gufungura, ndagusabye. Fungura neza. Merci. Oya, nahaze, so numva gusa mpaze, gusa sinshaka inyama. Ushibuye. Numva gusinda gusa yanje iruzuye cyane. Manzi ufungure ndetse. Oya, nahaze. Kuva mu ijoro Namaze hose. kukubwira mviziza akanyana. Kanyana ndahaze. Nijoro Sawa. ntiwafunguye. Ah, ikindi naco je ndi umwana nakuriye njya ikijumbo, ntabwo namenyereye inyama, ahubwo umutima wanje wari wihenze. Burya hari igihe umuntu ashobora kwambara ikirato kitari ciwiwe, nari nambaye ikirato kitari ciwanje. Umubiri wanje ntabwo umenyereye kurya inyama, umenyereye kurya ibijumba, kandi kera nari ncabwenge, mugabo sinzi ingene nabaye akagugu. Mugabo igihe cyose kigira umwanya wacu kuri ino si. Hari igihe cyo kunezerwa, hari n'igihe cyo kurira. Ndi mu gihe cy'umubabaro. Nimba hari higeze kubaho igihe cy'umunezero, barabaye kandi bararenganye. Ubu turi mu gihe cy'umubabaro. Chéri, ibuka mu gihe wari udafunguye, basi turekane n'ibyo byose uriko uravuga, sibyo? Basi mbabarira ureke gufungura kubera agenda abikubwiye. Fungura basi kubera umwana wawe. Wavuze uri ngaha kubera umwana, basi fungura kubera umwana, ndagusaba. Si jewe ntushima ko agenda uko ndabivuga, sibyo? Okay, urazi ndakubwira ikintu, hari igihe isukari ishobora kurura. Okay, sinumva yuko izo ari inyama, nubwo nayihekenye numvise ko itasosa nk'inyama nari nsanzwe menyereye. Kanyana, ijya wowe ufise nyoko wawe, ijya wowe ufise iwawe. Genda umwana wo mwibarabara. Ah, si, umwana wo mwibarabara ntabwo ashobora kujya ku nyama nk'izo. Chéri, Uze kumubwirira umukozi antekere ikijumbu n'ibiharage, nibyo nza kurya. Ibi nibyo nari nabitetse. Wakoze guteka, ijya we umwana wa mama. Fungura ndakwinginze bwawe. Chéri, nagusabye imbabazi ko uri kumeze nk'uko ubwa mbere nagusabye imbabazi urambwira ko mbabarira, n'ubu ntiwigera umbabarira. Basi nkora iki kugira umbabarire? Sinumva ikintu ushobora gukora. Icyo ari cyo cyose ushaka, icyo wanyuma cyose nagikora, kuko ubundi ndatahura ko nakoze amakosa. Umbabarira ndagusabye. Koko imyaka yose nakoze ngaha nta n'100,000 basi wari kuzofuma basi untekerera, basi nta n'100,000 wari gufuma basi ufata basi 100,000 basi ukama cyangwa basi ukanyanga gusa nkumbwire kurya. Ishakoshi n'uduhuzu gusa. Iyi myaka yose yaba ndokora umucanga, hari igihe nari kuba mfise n'agaparisera mu Marambya. Iki gihe cyose namaze niga ndiko ndabakorera, hari igihe nari kuba naraguze n'akamoto. Mugabo yaba ari umuduga, kila kintu cyose warunsohoye nk'imbwa, Kanyana. Ariko ntiwari. Ndahaye pole abagabo babayeho mu buzima nk'ubu bw'iwanje, dutegemeye abagore. Iyo ushwanye n'umugore kumbe nuko bimera. Ndabahaye pole kwera, waranyigishije ku mutima wanjye ntazo kwigera pfa nibagiye. Mbabarira, ndagusabye. Mbabarira, ndakunginze. Ah, namaze kukubabarira nkuko naje wambabariye uramuduhuzi twanje. Okay. Ujya munsi rirya joro narajyamye, itiro ryaranze. Kugeza n'ubu ndavyibuse mu mutwe wanje, nca numva musuzi n'agahinda. Uzuka mu byibuka ibihe byose. Naragusabye imbabazi, nanjye si jewe, niba ibintu nariko ndacamo, ibyo nariko ndacamo byose bariko urabibona. Abagore Kandi muri abana twari babi. kumwe. Abagore muri abana babi, mwibagira n'ingoga. Uribagiye amafaranga yiwanje je nagu, uribagiye ukuntu je nagutunze bamaze kukwirukana. Dafro zaraza ngaha, uravuga yuko ari inshuti yawe, yuko ari umuryango, yuko andusha. Ahavyo navutse kwa gusonga. Kanyana, ahantu, Kanyana, ahantu kwifata ku mutima aho, ese woraba umutima wanje agahinda ufise koko? Ibyo senge yambwiye ko bazonyirukana n'agashashe karambo byari bibaye byo. Chéri, basi ndagusabye. Niyo mpamvu kuri ngo ati kinywa cha mzee kinanuka kisema ibongo. Ndagusabye, basi mbwira icyo ushaka dukora, tubikore. Kimwe gusa. Ariko mbabarire. Sinkigukunda. Mbayeho ngaha nk'umukozi arindiriye ko umwana avuka kugira ngo atamurere. Ndindiriye gusa kugira ngo ati mbone umwana wanje, nkazuramuka ndamubonye umwana wanje, nzoca mva ngaha. Mama we yakuzaniye amadolari n'imiduga, ibintu byose vyanditswe kuri wewe. Kandi nivyo, narabaye akajuju, narabaye akajuju. Je nari nzi yuko atakintu ciwawe, atakintu ciwanje. Mugabo yaraba ryari ejo ariko aramuhamagara umukozi ati hamagara sora. Basi ndagusabye, nimba byanditse kuri jewe, duhindure tuzandike iwawe. Basi ubone ko ibyo nakoze nacyo nabikoze ntabizi. Ndakwinginze, mbabarire. Uwompa amahoro nkaruhuka basi. Hoho n'amahoro ushaka kuyampa, hohomereza basi amahoro. Basi mama we, okemereza amahoro, undeke niyo nduhuke. Chéri, ndagusabye imbabazi. Nitwa Birahino, ntabwo nitwa Sheri. Vincent. Oh, Bite? Sawa. Ndakubonye nawe ndanagukeneye ahubwo. Urameze neza? Ko wicaye hano? Eh. Burya mvuye kurondera umukiriya ngura tuno turato wangumbuye ku. Icara ngaha mu gato yake. Biranyorohera kweri kwicara. Si ikibazo. Ndabona umwanya n'umwanya urabyara ndakesi. Ndashaka Ya hari kuza. amahwa. Icara ngaha. Icara ngaha. Amakuru yawe rero? Ah, je ndashima. Nanje ndameze neza. Aho naho mpangara. Mbe usigaye wambara ibirato by'abagore? Oh, ya nanu Byaba ndaducomoye. byamaze uvyivye ahantu. Eh, nanu naducomoye vraiment. Ebana bari badusize imbere y'umuryango ndatubonye. Inzara ni mbi. Rega uca utangura kuza uraterura amasafuriya y'abandi nayo. Nani safuriya hiyo na hirya ejo nagurishije zitatu. Niba ushaka kuzuragura amasafuriya umbarire umpe komande. Pole sana kweli. Bite vyawe none, nta gishasha? Wapi wanga, ahubwo kimwe. Kanyana waramuhevye ubu none, canke waratsinzwe ko wabonye nyene asigaye afise inda buca vyara? Sinakubwiye ko ivyo urimo utazobishobora? Rekera abandi, urukundo ni hatari. Gutsindwa arega azote bavyara wa. Yavyaye uzomumurondera. Burya amaze kuvyara yongera akaba mushasha hajya Jenga. abayuka. Akabebe ka Berahino kaguma gakinira mu nda. Ni sawa. Sinanje narakamushiriye akumviriza ingene gakinira mu nda. Uramaze kumushira? Oho. Wese sinakubwiye ko jewe ntafyina? Hama rero. Ego. Burya sha ndagutera inkuru. Maze iminsi niyumvira, byananiye kwigumizamo kwama numva ko ntoshobora kubwiza ukuri Berahino ivyanje. Ngoma ndamubwire ko ndamufitiye inda. Ndamwiyereke ko ari jewe wa nyawe. Urakomeye mu mutwe. None Vincent, nkora iki? Nzoguma ninyiga ndabihisha ko kugeza ryari? Kandi inama no mu nzu iwabo. Urazi umunwa wawe ko ushobora gutuma uja mu mpimbo, ukazoheraho imyaka yawe yose. Nta ngorane, nditegure kuja mu mpimbo. Umvirize ndakubwire. Niba bijya byarabaye, kandi umenye neza yuko mu rugo rwiwe amatohoza akirimwo y'abantu bagize iki, baje gukora rijya barahajya hana abari baje kumwiba ntibaramenya baribo. Nubwo ujya muhungu yapfuye, yarapfuye, ariko ntibirasobanuka neza kuko ntibazi uwo ari we. Ariko uno munsi ukamara komena ibanga, ibana ni ndani urajayo. Vincent, namaze kwitegurira intambara, nije nayitanguye, reka ndayimarire. Kandi ngo ubu ubyiteye ntibimutera ubute. Niyemera ko nja mu mpimba kandi ndamufitiye imbanyi, yamaze kumenya ko ari jewe, ntaco, reka nzoyivyarire. Igihe nzovayo ni nawe umwana wiwe azogaragara akamubona. Ibyo bintu byawe ndumva harimwo agakwesheni. Ushaka womira ibanga, mugabo nimba wahisemo kumubwiza ukuri, nimba umutima wawe wumva amenga ntiwovyibikamwo, genda gusa ntuzushiremo. Twumvikane, tuve ngaha twumvikanye. Vincent, ntugire ubwoba, narakubwiye ibintu by'iwanje byose. Jewe ntabikoresha ubugungu, ndabikoresha ubwenge. Kuba niyumviriye ko nogaragariza Berahino yuko ndamufitiye, ndakamenya ko ari jewe Karine, jewe nyene nigiriye mu kirya gihe, hari impamvu zitumye ndabikora. Nta mpamvu zo kuguma ndabihisha ko ndabinyegeza. Harageze ko kuri kuja ahagaragara. Azi Karine. Iyo nza kuronka umukobwa ankunda nk'uko ukunda Berahino, jewe numva ko menga nari kubaho neza. Ariko genda umubwize ukuri nimba ubona bishoboka. Kumbure nawe niyo hava agira icyo hava aguha amahirwe kugukunda. Sawa, reka ndakureke mbandanye, ntandi mahitamo nabonye atari ukubimubwira. Ariko tuno turato rero sasa burya wari kuraba ukansigira na 2000 yo kurya. Amayera nagendanye, kandi urabona ko ndi muyabiri, ubu ndiko nitegura ibikoresho by'umwana. Ahubwo wenda gusiga ingendo. Ntacyo, sinza kubura uza kutungurira. Sawa. Ego. Karibu Senge. Karibu. Asante. Hama narumvise yuko polisana ibyabaye, narabyumvise. Burya aka gasigara ni gato cyane, ibera mu mazu yanyu tugenda turabikurikirana. Narumvise ko bimwe nakubwiye byabaye. Nakubwiye ko bazogufata bakaguterera agashashi hanze. Shit. Senge, ayo makuru yakwiye, amakuru y'ububeshi. Senye nitawuye. Narakubwiye ca ubwenge. Aha iyi nzu si rwawe, ni kwa nyokuru. Wowe uri umukwe wo kundara. Ibyo nakubwiye ni ibi nyene. Ukuri kuri niyo nkuru. Ntabwo byemera, mugabo byarabaye. Hama nama ndakuru namye nakubara kera, uca ubwenge. Uza urazana udufaranga duke ndakubikira, ndakugurira akantu. Ibintu vyemera. Kweri ibyo nakubwiye ntibyarabaye, byanke wemera, baguteye agashashi hanze. Senge, uyo muntu yarakubeshe, kuko je n'umugore wanje turakundana cyane. Ivyo nimba abandi bagabo barongowe canke babayeho kubera abagore babo, nimba abagore babo bobibakorera, mugabo Kanyana wanje nameze nk'uko. Senge, uyo muntu yabikubwiye niwe nkeneye kumenya ninde. Umuntu yabimbariye ntashobora kubesha. Nivyo bawemera kabura kuze. Senge, urabizi muri ino si turimwo abantu baravuga cyane. Iyo abo no munwa w'iwacu, iyo abo kukuvuga kwacu turi ikori tukariha OBR, nizere ko abantu bari kuza baravuga makeya, kuko umunwa batawurisha. Niyo mpamvu abantu bavuga, kandi nta muntu n'umwe ashobora kubuza abantu kutavuga. Senge, abantu baravuga ubeshi, je n'umugore wanje turakundanye cyane. Senge, karibu. Welcome baby, warujyanye? Asante. Sweetie, welcome, welcome baby. Meze neza? Bafunguye bo? Bafunguye? Ndafunguye. Okay, karibu. Senge, nabikubwiye ko jewe n'umugore wanje tumeze neza, kandi mu minsi iri imbere urabona yuko nimbanyi, mu minsi iri imbere turashobora kuronka kandi akabebe. Ha? Be Senge, hari umuntu yamubwiye amajambo ngo jeraho ngo twarashwanye, ngo waranyirukanye. Ariho nyene, kandi si uwakure. Senge, wapi, je nta kibazo na kimwe mfitaniye n'umugabo wanjye, kandi ibyo bintu je ntavyo nakora. Uwo muntu yabikubwiye bari? Mbe wa mukozi wo ngaha ni nk'ari kivudoka, nimba ari kivudoka nyene. Kivuruga ya ni yari. Ugomba umutuma amazi? Ndamutuma amazi. Amajambo ava muri mwebwe nyine, umukozi wa nyine yabimbariye ko mwashwanye mugahakwa kwicana. Kivuruga niwe yagiye adutangaza. Kivuruga, Kivuruga. Cyangwa umwihoze. Reka mwemere, reka twumve kuko je ndatangaye cyane. Iryo sinsara ndakomeye. Bose nashyitse. Ni sawa. Kivuruga, dukeneye kumenya ingene ibintu vyo muri runo rugo usigaye ugenda kubivuga hanze. Wamubwiye iki Senge? Senge, vuga. Ntiduherukana n'uyu. Vuga, vuga, mbeshera, mbeshera kandi umbeshere neza, vuga. Senge, uvuze ngo yakubwiye gute? Hama jewe nariko ndamanuka, Kivuga yafite ikapa, canabwira wa musengezana wanje bera hino wamumboneye, ngo mbe bahera hino uvuga muheruka ryari, ngo bera hino ngo ageze habi, umugore yamwirukananye n'agashashe, mbere nyuma yakugaruye mugabo wagiye urarira warafukama, mugabo yari yamaze gutora uduhuzu twawe mu gashashi ka Rambo. Ndica umuntu imbere y'ababosi na mabuja, n'ukuri kw'Imana we naguma mbeshe. Bakushobore. Nagomba ndakubaze, ni ayo majambo ariko aravuga nivyo koko arabimubwiye? Bosi, uyo shangazi wawe abura igorori zibiri, ntiturigera urabona haraciye amezi 3 nguyu yo mana mana. Ahangwa ku munwa, ibyo yavuze mu gatondo ntushobora kubimubaza ubu nyine ngo abikubarire. Jewe n'ukuri kw'Imana nahora ndengana mw'ibarabara, ngo burya shangazi wawe urahema wabera hino, ngo ntakwije mu mutwe, ngo ntakomeye, ngo arasa. Rero nkibaza ngo ni ukubera ari abana. Sawa, murakoze. None kumbe ntakomeye. Jewe nguyu bosi ntiduherukana nta n'umunsi n'uyu. Oho rero wowe usara, je ntuze kunsarirako, ntusubize mu mahoteli, je singana gusubira mu mahoteli, ntuze kundanganya jewe kugira umbuzishe akazi. Jewe bosi n'ukuri kw'Imana ko ndakubaha, nuko ari shangazi wawe aha, je namuvuruga hamwe nawe nyene, urabona neza nakuvuruga neza. Tuzobabona mu byo mwama gusa, iya kariye ntigaheba. Ciye muri zirya ngeso biragoye kubana n'abantu, uma wibaza ko ukiri mwa buzima bwo mwibarabara bw'umwungane. Sawa, n'ibindi bintu ndabivuga. Nukuri. Uko nanyene bikunda negera ndi kuja kubateranya kweli. Kivuruga, abandanya akazi kawe. Jenda aha jenda kugema ngiye kwibera nuko ndabatinya niryo zuro nkarikurako nukuri kw'Imana wewe. Bandanya akazi. Jenda nukuri kw'Imana urambabaje, tukazohura amateka yo hasi nukuri. Kivuruga. Umunwa wawe turawambika. We, ari. Mureke nze ndamuhindura agasekuru na burya ari mugufi. Okay, Senge, ni kuvuga Senge, je n'umugore wanje tumeze neza. Ama ubwo ni urunwa runwa gusa. Ico nzi gusa ni uko mugabo kinywa cha mzee kinanuka kinakisema uongo. Kiniragwa ati igiti niri gukora kabiri mu jisho corimena. Senge, ndamukunda umugore wanje kandi cyane gose. Nizere nawe kwa nkunda n'umutima wawe wose. Imana ishimwe, nagiye sinifuza abana ko mubatandukanya, biba byiza mukubaka rukaguma, mukabyara hungu mukabyara kobwa, hama Urakoze Senge. Badaforoza yo bavuga ni menshi sawa kuvugira mu bana. Sawa rero, musigare. Sawa, murakoze cyane Senge, mujyane n'amahoro y'Imana. Musigare yabandi kibondo. Sawa sawa, uramusiyo. Shingi, kubera iki nta n'ikintu murazi ko wambabariye? Nizere yuko sinifuza yuko abantu bashobora kumenya je nawe byabaye, mugabo kuko warira mu mutima wanje biracangora cyane. Gusa hari amafaranga nkeneye, sinzi kuza kuyampa. Byose ibyo ngaho mu rugo byose bizajya nawe. Ah ah, je nakubwiye ni hari amafaranga nkeneye, sinzi kuza kuyampa. Ushaka ngaho? Reka ninaharura neza amafaranga ushobora gutwara ndaza kukubwira, kandi ntabwo uyampaye urayankopesheje, urayankopesheje inzu yagusubiza, okay? Ibyo ni ibikorwa, basi ndagusabye imbabazi, nukuri mbabarira, ndakwinginze shira bigabanuke. Ah, nizere ko nakubabariye kuba ndi ngaha. Okay, nakubwiye ni nshaka yuko unkopesha ayo mafaranga, hama n'ubu gusa Basi nyumva basi. Numva nshaka kunywa ikinyobwa, urashobora kunkopesha 5000? Mu cyumba nabonye amahera mbwa sinayatora, navuga ati sinotora amahera ntakubajije. Ndagusabye basi unyumve, ndakubwira ijambo, ndakubwira ijambo. Nizere ko amatwi yanjye aguteze yombi. Ubwa mbere ndagushimiye kwanza kuko basenge wamuhishije yuko Byabaye, ariko nubwo wabimuhishije, ariko numvise washatse kubimubwira mu migani. Ariko merci, ndabigushimiye. Hama chéri, burya amajambo mbarira arambabaza n'ukuri. Umbwira ko utankunda, burya byose buri kurambara, ntibaze ngo biherera ngaho. Mba ndiko ndavyumva niciye ndavyibuka vuba. Ndakwinginze umbabarire, ntosubire kuza urambwira nayo majambo. Mbabarira n'ukuri, ndagusavye. Ibagira ivyo nakoze n'ukuri, ndakwinginze. Nkeneye kumenya ni burya kenshi imborerwa, kenshi iyo ziborewe zikabwira umuntu ijambo iyo bukeye, abantu barakunda kuvuga, imborerwa zirakunda cyane kwitwaza ngo nakubwiye nabi kubera nari naborewe. Mugabo nizere ko watanzoga wari wanyoye. Shaka kumenya ni kubera iki wambwiye ajya amajambo wayambwiye wisunze iki? Ndabyite ko wari waborewe, ndabyite yuko wari wasaze, ndabyite gute ko nzi ko atanzoga ukunda kunywa? Ndabyite ko wabivuze kubera iki? Kubera ko wambwiye ajya amajambo? Chéri, ibiboreza si inzoga gusa, kandi n'amajambo aratuma umuntu aborera. Amajambo menshi, kumva ibi na biriya, amara umwanya, ibi na bimwe bimwe ukabyibonera. Chéri, ndibaza ibyabaye bimaze imisi muri uru rugo, uriko urabibona. Nanjye byari byanshanze mu mutwe, sinzi n'ingene, sinzi n'ibyo narimo, sinzi n'ukuntu byanjemo. Ndakwinginze wowe, mbabarira. Okay, nagusabye amafaranga, untize amafaranga 5000, sinzi ko uza kuyantinza. Kandi nongere ndagushimira ingene njyama hano hantu utandisha amahera y'inzu, ingene nkoresha umuyaga nkuba utandisha amahera y'amayinite, ingene nywa amazi utandisha amafaranga y'amazi. Okay, kuko yaba ari muri hoteli nyika sinari kuronka amafaranga yo kuriha. Mpora mfungura indya zo ngaho utandisha amafaranga. Rero ivyo navyo reka ndabigushimire, kuko uyu mutima uracyawufise. Mugabo nizere neza na neza yuko igikomere wampaye sinzi ko nzocibagira vuba. Mugabo reka tubane uku nyene, kuko narakumenye, waramenye, naramenye ico urico, nawe umenye ico nico. Nkora iki kugira ngo Okay, ntacyo, urashobora kuntiza ayo mafaranga 5000.